קורצע ווארט אויף די פרשה, שטייט אין די פרשה התייצבו וראו את ישועת השם אשר יעשה לכם היום, כי את אשר ראיתם את מצרים את מצרים היום לא תוסיפון לראותם עוד עד עולם, עס זאל מער נישט זען, don't worry, זעסט זיי יעצט, עס זאל מער נישט זען. so דער באבובער רב זכרונו לברכה אין די ספר דברי שלמה איז ער מדייק, וואס איז די לשון התייצבו וראו את ישועת השם? לכאורה וואלט געדארפט שטיין אין פסוק התייצבו וראו את הישועה, איך ווייס עפעס א פארעווע לשון, וואס איז די ישועת השם? זאגט ער אז אלע אידן ווען זיי זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים, זיי האבן געזען די גרויסע ניסים וואס איז געשען דארטן, עם כל זאת, איז נאך אלץ געבליבן עפעס א נטיה כלפי די מצריים, מען זאגט זיי האבן געזאגט, אסאך האבן געזאגט נתנו ראש ונשובה מצרימה, זיי האבן געהאט ס'דא א זאך אויף ענגליש ס'הייסט Stockholm syndrome, וואס מען ווערט א מענטש וואס איז אין א hostage, וואס ס'זאל זיין, מען פילט עפעס א נאנטקייט כאילו דער מענטש האט דיך געראטעוועט, א psychological זאך. נאכדעם וואס מען האט געוואוינט דארטן 210 יאר, זענען טייל נשפע געווארן, זיי האבן געפילט א connection. ווייל ביי די נס פון קריעת ים סוף איז געווען אזא מין התגלות אלוקית, אז אפילו שפחה ראתה ראתה שפחה על הים מה שלא ראה יחזקאל הנביא, right? אזא מין אפנקייט, אזא מין לעכטיגקייט, ס'איז פארלוירן געווארן אלע נטיות וואס די מצריים האבן כלפי די מצריים, עס איז געבליבן נאר ישועת השם. זאגט ער, דאס איז פשט אין פסוק, התייצבו וראו ישועת השם, די עקסטרע ווארט, ס'איז געווען אינגאנצן ריין, די ישועה וואס איז נאר געווען פון די אייבערשטער, נישטא קיין שום תנועה כלפי די מצריים. פארוואס? כי אשר ראיתם מצרים, ווייל וואס עטס זעטס מיינט נישט זען, נאר וואס עטס געפעלט, ס'געפעלט ענק די מצריים, לא תוסיפון לראותם עוד עד עולם, גייט מען מער נישט זען, ס'איז אינגאנצן געווען כלפי שמיא, אינגאנצן ריין אן קיין שום תנועות, on that note, have a wonderful evening and thank you for listening and sorry for the long שיעור.